Aboy yo ndak habis pikir de sana jo orang gaek zaman siswa, jo orang-orang zaman siswa tu. Maka itu antah lidah orang tu pendek, antah inyo ndak tahu jo huruf atau inyo suko manuka-nuka huruf. Bako ambo sabui mode tu sabab banyak nan salah di sabuinyo sana. Contohnya namo orang lah serancak-rancaan namo degi orang gaeknyo. Contohnya modeko namanya Samsuar. Kerencak tu sana. Alamak sih ditukar orang jadi cancuan. Tibo di Samsiar ditukar menjadi cancian. Tibo di Samsir aji tukar menjadi kucin. Nan parah bana sana tibo namo di Sukir. Ha. Lah jadi cuma sana nan ditukar orang jadi cuki. Hah, maka bertambah lo dia sana le. Cuki kerambie ke. Ikon yang jadi permasalahan anta orang awak ko dulu suka manuka-nuka huruf. Tapi ambo pun nak berfikir seharusnya kau bisa manuka-nuka huruf orang ko dulu. Bakon dak huruf C tu nyu tukarnya jadi huruf S. Contohnya modeko. Lah gadang cucu ambo kini. Bakon dak jo tukar menjadi lah gadang susu ambo kini. Kan cara mode tu dah senang ya kalau yo batukar-tukar.